Здравствуйте. Дороба. Эҕэрдэ. Дьэ киирэн баһаалыста олор оҕолор саҕалар. Төрөппүттэрим эдэр дьоннор этэ. Мин 36 сыллаахха төрөөбүтүм, кинилэр онно ототтоох эрэ дьоннор. Оттон сэрии саҕаланыытыгар ототтоох эрэ дьоннор этэ. Ийэм үлэлиир үлэлээбэтэҕэ өйдөбөппүн. Аҕам ханнык эрэ заводка үлэлиир этэ. Өп сэрии саҕаламмыта кэннэ сразу иккис күнтэн уже кини армия Красная армия уруккута Красная армия барбыт барбыт биһиги буолла мамабытынан хааллыбыт хаалан бастан төрдөн икки сылы быһа син бастан соччо ону-маны билбэккэ син олордубут тулуйан Онтон кини күн аайы хлеб ыларга уочаракка барар этэ, уочарат уһун этэ. Ол уочаракка туран биир күн карточкалары суумкаттан уордарбыт. Карточкалары улата сүтэрбит, хлеб карточката. Хлеб карточката оһох ким да кимиэхэ тугу да биэрбэт, бэссибэт этэ. бары өлөн баҕарбаттар буоллар. Ону булан кэнники ол курдук ыалдьан бэйэтэ аһаабакка хайабакка сытар буолбут нар сытар буолбут. Мин кинини кытта эмиэ биир кэнсиир баайы ороҥҥо эмиэ сытар этим. Ол гынан баран мин айахпар постоянно туох эрэ баар этэ. Кини тугу эрэ анньар этэ, дуранда диэн быыкаайык Хлеб курдук гынан баран кытанах тас курдук. Ону эмиэр этим. Ол эмиэр этим, ас көрдөөбөт этим. Мин ас хлеба аҕал диэн көрдөөбүтүм өйдөбөппүн. Инник көрдөөбөтөҕүм хоох. Хлебпыт да хоох буолбут. Иккиэн итинник квартира төһө сыппыппыт, толорбуппут билбэппин. Ортотугар уже сэриигэ барда дьаҕам. Ленинградка олох центрга олорбуппут. Кини бэйэтэ Калужскай областан папам. Калужскай областан кэлбитэ ыраатта быһыылаах, үлэни булбут быһыылаах, үлэлиир дьон. Центрга олох Фонтанкаҕа, Фонтанка набережнайыгар бэйэтигэр олорбуппут. Фонтанка 33. Бу билигин тылынан эттэххэ Путин биһигититтэн олох чугас олорбут. Маяковскай уулусса, биһиги бу Фонтанка уулусса. Миигин аҕам үөрэппитэ итинник таһырдьа таххаарыгар хайаан да Фонтанка 133 этэҕин ким да ыйыттын диэбит. Оннук үөрэппит, онон билэр этим Фонтанка олорбуппут диэн. Өп да. Онтон ол барбыт өттүн уже билбэт буоллубут, ийэм была сытар да сытар этэ. Мин аттыгар сыппытым кинини кытта ааны хатаабыт этэ иһиттэн. Онон аты уубут кыра баара буолуо. Ол ууну иһэ-иһэ ол дуранды айахпар дуранды эрэ баар этэ. Онтон тохтун соһуйбутум. Ийэм олох тымныы, киниттэн сылаас кэлбэт. Ону оҕо эрдэхпинэ оннук өйдүүбүн. Тоҕо эрэ тымныйбыт чугаһаан көрдүм Өбүгэ өлбүт буолан быһыылаах. Аны буоллаҕына ол тымныы маамам аттыгар төһө сыппытым өйдөөбөппүн буолла. Ото хаһытаабытым буолуохтаах ытаатым ахай. Ол ытаабыппар буоллаҕына ол время майга санитарный дружинницалар диэн эдэр военнообязанный кыргыттар үлэлииллэр этэ. Аны соруйан квартиралары ким онно ытыырын хайыырын кэрийэллэр эбит. Ону ол миигин ытыырын истэн баран аны алдьаттылар быһылах. Аны алдьаттылар, миигин көтөхпүттэр быһылах. Мин буоллаҕына атаххыт турабын эрэ буолбутум, хампат буоллум сразу атаҕым эмиэ аккастаата. Ата хайаатым быһылах. Наоборот Уойдун курдук тугу да сиэбэккэ аһаа уонна аттахпына кэ оҕолор сүрэллэр мин быллааны ыраахтан ымсырабын оҕолор хайдах сүрэллэр эбит буола биэстэх ол ону көтөҕөн детсад курдук үчүгэй бай дьиэҕэ аҕалбыттар онно элбэхпит ол онно төһө олорбуппут. Биир ый дуу, икки ыйда олорбуппут бары бииргэ. Ол детсад курдук. Аныгылыы детсад. Бомбалыырын көрөбүт. Биир райоҥҥа бомбалыыллар буоллаҕына биһигититтэн көстөр. Ону ыраахтан көрөбүт, уолаттар мөккүһэллэр. Арараллар фугасная бомба, еще ханнык эрэ бомба диэн баран түннүгүн көрдөрө-көрдөрө. Наһаа куттаммат этибит. Түүн буоллаҕына бомбоубежище олох чугас бар таххаат диэбиттэрэ воспитатель быһалаах. Ону атахтар устубаттар. Или сразу кэтэн баран ол бомбоубежище барабыт. Бомбоубежище аттыгар Уһун синньигэс пушкалар тураллар. Ону дьибиргиэбит. Ол пушкалары дии. Ол пушкалары мимо баран баран ол бомбоубежище хонобут. Олорон, олорон эрэ хонобут. Ол была зенитка диэн аттанар была эбит. Ол зенитка самолет кэлбэтин диэн бомбалаары турар. Ол бастаан ол оннук этэ. Ону сайын сайын бүтэр саҕана ол биирдэ биһигитин икки буолбуттар. Ону ходылыы инник олорбуппут. Ото туох да буолбатыбыт. Бомба түспэтэҕэ. Онтон Ленинградтан хайдах тахсыбыккытый? Эһигини ханна илдьибиттэрэй? Ол ол была олох атын олох атын остуоруйа буолла дии. Ол буоллаҕына уунан барабыт, күөлүнэн барабыт диэн сэрэппиттэр этэ. Автобуска олоппуттар. Кыра автобус түннүктээх ууну кэһэн барабыт. Уу буоллаҕына түннүккэ дылы олох долгун курдук биэгитинихай. Ол ол ата Ладожскай күөл кытыытынан барабыт илдьэллэр эбит. Онно баран баран Төһө өр айаннаатыбыт өйдөөбөппүн. Онтон кытыыга күөл кытыытыгар кэлбиппит кэннэ улахан пароход курдук, ото баржаҕа быһыылаах, паром курдук. Онно олоппуттар оҕолору. Аны барылары симпиттэр иһигэр. Потому что самолет син биир көтөр, бомба түһэр. Иһигэр олороот тахыбаккыт диэбиттэр. Оннук олорбуппут. Онтон арай тугун истэбит. Үөһэ олох хаһыы-ыһыы бөҕө, бары хаһытыыллар, бары хайыыллар, айдараллар. Онтон воспитателлэрбит таххыбыттар быһыылаах, биһиги былаан эмиэ оҥойор оҥойоору таххыбыппыт. Аттыгар дуу, кэннигэр дуу биир оннук баржа олоччу умайа турар. Эмиэ оҕолордух. Оҕолордух уонна тимириэн эрэр. Ол ону бары ыһыы-хаһыы буолбут. Онтон Кыратык көрбүппүт, онтон көрүмэн диэн биһиги көрдөрүмээри төттөрүү киллэрэллэр. Ол оҕолор, ол барыта түспүт, вообще түспүт, оҕолордун барыта. Онтон ол хас айаннаатыбыт өйдөөбөппүт. Онтон улахан баайы Сиргэ таххыбыппыт, уута суох күөлбүппүт, ону була туохка тиийдибит. Таҥара улахан баайы таҥара дьиэтэ кураанах турар эбит. Иһигэр тохтоҕу. Ону биһигитини сүүс оҕо таҥаранар элбит. Вот, воспитателлэрбит. Ону ол сүүс оҕону маннык таҥара дьиэтин устун төгүрүк олоппуттар. Олорон турбакыт, хайабакыт, хамсабакыт диэбиппэ олордубут. Уже успейдан би тоҕо хааһы буһарбыттар. Бары бары оннукпут мин курдук. Биирдии ложка хааһы сиэтэллэр. Баны кэрийэ дьэ. Ол биирдии ложка хааһы сиэн баҕарбаппыт төттөрү силлиибит. Хотуолаары гынабыт курдук. Маннык хааһы был. Ол да буола сиэтибит, итинник олордубут. Онтон буоллаана ити дьиэттэн хайдах поездка олоппуттар. Поездка была эмиэ биир вагон сүүсчүкэ оҕону симпиттэр. Уонна ол вагону соһон дьарыбит биир паровоз. Ону буоллаана баран иһэр, онтон бомбалыыллар эбит иннинэ төттөрү анньар. Онтон эмиэ баран иһэр, онтон төттөрү анньар. Инники өрдөйөр айаннаатым. Ол курдук айаннаан айаннаан ол сэриитэ суох сиргэ Ярославскай областка таһаарбыттар. Ол оннук айаннаатыбыт ол Ярославскай областка. Ол улахан куорат, онно сэрии кирбэтэҕэ. Онно буоллаҕына түөрт грузовой массыына булан, скамейка булан баран, ол скамейкаларга ол 100 оҕону. Ол грузовойдарга инник кэккэлэһэ олоппуттар уонна дальше бардыбыт. Массыыналарынан грузовойунан. Уонна Переяславль диэн куоракка кэллибит итинник өйдөөбөппүт эмиэ. Утуйа-утуйа кэллибит буола. Ол кириэрбитигэр буоллана сырдык буолла, сэрии суох. Оо, хайдах куорат чумпу баайы диэн дьиибэргиибит. Манна балыс ким да олорбот диэтибит. Онтон была кытыытынан көрөбүт, икки өттө дьоннор тураллар эбит, оллух кимири көрсөллөр курдук. Уонна бары ытыыллар. Ол биһиги соһуйбуттар эбит. Массыынаҕа 100 оҕо айанныыр бары төрөппүт оҕо курдук кэлбиппит. Это уонна бу тулайах оҕолор курдук саныыллар. 100 оҕону бу аҕалбыттар сэрииттэн диэн олох ытыыллар дьоннор. Ол курдук асфальт туһуох, туох туһуох, массыына буксуйа-буксуйа биир улахан да улахан дьиэҕэ тиийдибит ол курдук. Ол детдом дьиэлэригэр. Эптэ. Ол детдом дьиэтэ ыҥырыы үчүгэй, үчүгэй да үчүгэй улахан киэҥ дьиэ былыргы биир бай капиталист дьиэтэ эбит. Онтон оскуола оҥорбуттар, аны биһигитини ол оскуоланы босхолоон ол онно олоппуттар эбит. Ол дьиэҕэ мин 13 сыл устата олорбут. Это 18-пар дылы. Дылы дьиэ. Таһара выпускной курдук дылы. Училищены бүтэрэрдим. Детдому наһаа үчүгэйдик саныыбын. Үчүгэй бэйдик көрбүттэр. Барыта бар буолбут. Учуталлар үчүгэй баайылар. Бары Ленинград воспитателлэрэ тахпыт. Оны кими да таҕыттан ылбаппыт сразу диэтилэр. Оны кими да ханна да биэрбэппит диэтилэр. Ол курдук олороҕут сэрии бүтэр дылы диэбиттэр. Ото сэрии бүппүтэ кэннэ биир-икки эрэ киһи кэлбит ылаарга. Ону көрдөр, биһиэхэ көрдөрбөккө ытыахтара диэн көрдөрбөккө чэ ыппыттар икки оҕону. Ото ол сүүсчүкэ оҕо син биир биһиги почти 17-тигэр, 18-гар дылы бары олорбуппут. Уонна условия наһаа үчүгэй, барыта баар, ас таҥас баар, воспитателлэрбит хаһан да мөхпөттөр. Музыкаҕа, үҥкүүгэ үөрэтэр дьоннор, уруһуйу барытын үөрэтэллэр. Оскуолаҕа туохха сылдьабыт, куоратыгар сылдьабыт, наоборот, оскуола Оскуола ол бириэмэ мужской бар, женский бар, уонна смешанный. Биһигитини ол-бу буолбама смешанныйга биэриэниэххит диэбит. Смешанныйга үчүгэй үчүгэйдик биэриммиппит. Манна мантан баран дьыбыппыт биһиги амманнай мин кэргэним кытта амманнай ол детдомҥа барбыппыт ахтан. Уонна ну уже булбатыбыт. Оскуола буолбут. Сөп. Улаатан баран ити үөрэххин ылан бараҥҥын кимнээх кытта Саха сиригэр кэлбиккиний? Ити кэргэҥҥэ кэлбитин иһин ити боппуруоһу ити биэрэбин. Уонна Саха сирин диэн онно сылдьаҥҥын билэр этин дуу? Оо. Дьэ ону эмиэ кылгас соҕустук кэпсээ эбит. Үөрэнэр дьон үчүгэй география учууталлаахпыт этэ. Билигин дылы карточкам барахтабын эмиэ кинини. Кини былаана республикалары барылары биһиэхэ дьоннорунан үөрэттэр этэ. Холобур, бу маннык хайалардаах, үөдэннэх диэбэт этэ. Маннык дьоннордоох диэн кэпсиир. Онтон Саха сирин былаана ол саҕана туох да биллибэт этэ. Ону была Якутия белое пятно на карте диир этэ. Ага. Онтон бүтэһик сыл Бу Саха сирэ министерствота запрос оҥорбут эбит. Ол саҕана 5-15 сыллаахха өптө бу биһиэхэ нуучча тылы начальныйга үлэлиир гына 100 учутал надо республикаҕа. Ону баланы ол Ярославская область 100 учуталы ыттабыт диэбиттэр, баҕалыста диэбиттэр. Потому что антах эмиэ үлэ суох этэ. Аны биһиги бүтэрэр саҕана бу кылаас оҕолоро ээ барабыт барабыт диэн 10 оҕо олох бастакытынан буолбуттар. Биир кылааһым 10 оҕо. Бары кыргыттар. Ага. Онно онно подъемный биэриэн тугун суруйан. Биир поезка, биир вагоҥҥа симмиэн сүүсчэкэ вагон. Ол курдук уон хонук устата поеһынан айаннаатыбыт. Уон хонук устата. Ярославльтан бу станция Лена урут баарыта. Ленскэй Петрет төдүйүдэн пароходугар дылы итинник уон хонук устата айаннан айаннан аҕалбытта. Онтон манна кэлбиппит Манна кэлин министерство кэлээт диэбиттэрэ. Министерство кэллибит, эдэр бай киһи барыта өйдөбөппүн фамилия. Маннык остуол иннинэ турарбыт бу карта, көрүн эрэ картаны диир. Көрдүбүт, ону буолаатар любой куоратталыым. Ханна баарар ытабыт диэбит. Биһиги была подружкабытына хототтөрү барбаппыт дальше хоту барыахпыт диэбиппит. Самолетунан барыахпыт диэбит. Верхоянск диэтибит. Бэйбит точканы анньан баран. А чё баһаалыст Верхоянскыга барын диэбитэ. Ол курдук биһигини тэрийбитэ. Ол иккиэн самолетунан билет булан биэрбиттэр этэ все. Билет булан биэрбиттэр, Якутскайга үчүгэйдик көрсөн оскуола олоппуттар этэ. Олорбуппут үчүгэйдик. Прощальный вечер тэрийбиттэр этэ, бу соҕурууттан сүүс кыска бит. Уонна ол хоту баран ол курдук балаҕан ыйыгар биирдэ тиийдибитчэ. Ол Верхоянскайга бэйэтигэр буолбатах буола деревняҕа. Селеннях диэн деревня. Билигин Уус-Яна буолбут, урут Верхоянскай. Бастаан ол Селеннях диэн сиргэ кэлбиппит, аха. Итинник икки сыл онно үлэлээбиппит. Ото оҕонньорум онно уже баар этэ. Эмиэ киномеханиканы бүтэрэн баран эмиэ алхас буолбатах була, соруйан буолбатах була эмиэ ол Селеннях диэн сиргэ тиийэн киномеханиктыы сылдьар этэ. Ол, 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 ол подругам кэлбитэ. Ол уон оҕоттон икки Уон оҕоттон ол, ол подругам эрэ детдом оҕото. Икки уон кэлии. Ага. Атыттар так деревня оҕолоро, куорат оҕолоро. Уон оҕо атын атын. Бу райоҥҥа холобур сүрбэ киһи кэлбит. Бары именно начальнайдарга нуучча тылын үөрэтаат диэбитэ. Ол сүрбэттэн уон биэстэрэ икки сыл үлэлээн баран төттөрү барбыттар, потому что соҕуруу дьон тохтор. Биһиэхэ була ким да уохпут. Ханна барыахпыт Дьоҥҥо бииргэ олорбут оҕолоргунаан биир эмит билсэҕин да оҕолор Ото ол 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 а ол подруга быдлары кытта. О, сурусубаттар. Ол атын атын куораттарга тархаппыттар этэ кэнники хаалбыт оҕолор. Суруйсаары да баҕарбытым буолуо кэннэ. Оттон ол Верхоянскайтан чугас биир деревня холбоһон баран, оҕонньору кытта холбоһон баран, ол уже атын деревня гынан баран Верхоянскай син Верхоянскай район была. Бу уол онно төрөөбүт. Улахан уолбут диэн. Улахан уол. Ото хахалы хаҥарарга Уу, хахан сахалы вообще саҥарбатам. Уолаттар бииргэ айаннаабыт уолаттар биир вагон толору спортсмен уолаттар. Ону дибилэ да дибилэ хаһыс көрдөрөллөр кым Оны көрдөрү ахара дииллэр кыргыттарга. А кым тугуй кым диэн. Бу билбикит сахалы саҥар дииллэр. Аха. Онтон баланы кис кыыс кыс диибит. Би ону диибиргибит. Кыс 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 диирбит. Эйитини кыс кыс кыс. Оннук маннык дибилэн үөрэтэ сатаабыттар. Ох, өр өр уон сыл устата хас сыл устата ох. Потому что оҕонньорум үөсэ билээбэт этэ. Миэнэ миэнэ сахалы саҥарыма диир этэ. Аҕам бэйэтэ нуччалыы үчүгэй этэ. Бэйэтэ куоракка кэнники художественнай училище бүтэрэ сыста. Сыл аҥаар үөрэнэн баран общежитие суох буолан бырахпыт. Онтон кини механика үөрэммит. Ол устата нуччалыы билэр этэ. Онон былаана уже бу манна кэлбиппин, бу Томторго кэлбиппин кэннэ соседтарым үөрэтэр буолбуттар. Сосед дьахталларым уонна бу бу уол эмиэ нууччалыы сахалыы кайан хайабата. Первый класска икки сыл үөрэммит ол иһин. Ото булкуйбут булкуйар буолла. Верхоянскайга нууччалыы буолла. Аа нууччалыы, барытан так эмиэ нууччалыы. Хас сыллаахха Томторго кэлбиккитиний? Алтон алта сыллаахха. Бу Томторго эрэ. Уже 12 сыл был. Том, Томтор. Томтор дьону барылары билэбин, үөрэппит оҕолору билэбин. Дьүбэргииллэр дьоннор. Хайдах билэҕин өйдүүгүн дииллэр. Үөрэппит оҕолор хайдах өйдүөм Ага. 52 сыл устата уже бэйэлэрэ пенсия таххыбыттар. Бу, бу уол кэнниттэн тетя оҕом уже пенсионер. Эмиэ. Өпта. Саха сиригэр кэлэн бараҥҥын дьэ бу Дьокуускай куоракка кэлэн бараҥҥын дьэ бу эн представляйдаабытын курдук это дуйлолох. Ох, биһиги представляйдаабаппыт это. Эһиэхэ куоракка нуччалыы сурук суругунан биир эмэ баар да туох эмэ аны дьүбүлүүллэр буол спортсмен уолаттар. Хох, биһиэхэ бөрөлөр сылдьаллар, эһээлэр сылдьаллар. А суру суруга барыта сахалыы. Эйги хайдах сылдьаат буолуо диэн дьүбүлээ да дьүбүлээ буол. Ото кэлбиппит кэннэ үчүгэй баайда көрсүбүттэр. Туох да буолбатыбыт. Үҥкүлэппиттэр, вечер тэрийбиттэр. Ким ханна барары атарбыттар. Антах хоту эмиэ үчүгэй баайда көрсүбүттэр. Бу үлэлии саҥа кэлбит диэн тэрийэ сатаабыттара. Только программа ох, тохтох оҕолорго нуччалыы үөрэтиитэ иһит хомус дьиэттэн аҕалабын бу чашка бу блюдце диэн нучча. Ону көрдөрө-көрдөрөбүн. Ону нулевой класс баар этэ, бастаан нулевой үөрэтэр этибит. Ол курдук үлэлээбитинэн барчахпыт. Оскуола ото биир сыл уопсайа үлэлээтим. Ону бастаан нар начальнига кэнники учуутал тиийбэт буолан ото алтыс бэһис класс нуучча тылын үөрэтээччибит манна эпта чэ уонна тугу ийэтэ Батаҕайга батах Ол Верхоянск бэйэтэ. Куоратка кэллигит диэн. Аха, Верхоянскыга кэллибит, самолетатын түспүппүт. Чэ бара турун диэбиттэр, бу кайык диэт. Аэропорт бу кайык диэтэ. Бир чемоданы тутан баран, кыыһым эмиэ икки сумка тутан баран бара турдахпыт. Билигин оскуоланы да тугу эрэ булуохпут диэн. Уонна бара турабыт, бара турабыт, бара турабыт, оскуолабыт кэллэ. Чэ, дальше барыахха эрэ администрация да тугу эрэ булуох. Береккэ таххыбыт, Өрүскэ таххыбыппыт. А, ол Верхоянскайбыт биир уулуссанан бүппүт. Билигин да кыра. Биир уһун устата деревня. Уонна ол икки этажтаах оскуола, уонна оһох. Барыта кыра-кыра дьиэлэр. Онтон ыксалга оскуола киирэн дьэ остуоруһу көрдөөтөхпүт. Ол ханна барабыт, тухайыбыт, ол онно оскуолаҕа биир кылааска чэ бүгүн хоноҕут булуо диэн баран хоннорду. Онно хонноро. Онтон эйги манна сыа кэллибит Батаҕайга барыахтаххыт диэбитэ. Батаҕайга центрбыт диэбитэ. Ол онно барбыт.